pasando a mi hermano Iván. Tú conoces, Señor, a tu siervo, a tu hijo Eliseo Navarro. Señor, le han declarado un mes de vida solamente. Sin embargo, Señor, tú eres el dueño de la vida, tú eres el dador de la vida. Dios mío, si es tu voluntad, tú lo puedes sanar completamente y darle muchos años más de vida. Señor, pedimos por un milagro en la vida de nuestro hermano Navarro. Señor, límpialo de todo cáncer, sánalo completamente. Señor Jesucristo, declaramos un milagro para que tu nombre sea glorificado en la vida de nuestro hermano Navarro. Gracias, Señor Jesucristo. También te pido que hables a nuestra vida a través de tu palabra en esta hora, que podamos ser ministrados a través de tu palabra. En tu nombre, Señor Jesucristo, te lo pido todo. Amén. Gloria a Dios. Está conmigo, vaya por favor al Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según Juan. Come with me to the book of John, En el capítulo 10, chapter 10, en el versículo 14. verse 14. Y cuando lo tenga, diga amén. When you have it, please say amen. Gloria a Dios. ¿Estamos ahí, hermanos? Are we there, brothers? Leo la palabra de Dios en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Dice: yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. I am the good shepherd and know my sheep and am known of mine. He titulado este mensaje La oveja y el pastor. I've titled this message, The Sheep and the Shepherd. La oveja y el pastor. The sheep and the shepherd. Y es que en este pasaje bíblico, hermano, In this biblical passage, encontramos una metáfora hermosa we find a beautiful metaphor en relación con el pastor y la oveja, in relation to the sheep and the shepherd. y obviamente Jesucristo con sus hijos, And obviously Jesus Christ with his sons, Jesucristo con el cristiano, con el hijo, la hija de Dios. Jesus Christ with his children. Pero antes de adentrarme en el mensaje, But before I get into the message, quiero ir a la etimología de la palabra pastor I would like to go to the etymology of the word pastor para poder tener una mejor noción de lo que el pasaje está implicando. to have a better notion of what this passage is implying. La palabra pastor en el original griego The word pastor in the original Greek, es poimen, it's poimet, que no es otra cosa más que el sentido de guiar, de cuidar y de proteger. It means the sense of Guiar. guidance, protection, Y cuidado. and taking care. Y es importante entender esto a la hora de hablar del buen pastor, And it's important to understand this when we're speaking about the shepherd, porque nuestro pastor no es cualquier pastor. because our shepherd isn't just any shepherd. Él es el pastor de He is pastores the shepherd of shepherds, y él es el buen pastor. and he is the good shepherd. Y en ese contexto bíblico And in that biblical context, y en la etimología de la palabra, and this passage in the word, entendemos que el buen pastor guía, cuida y protege. we understand that the good pastor protects and guides. Y cuando leo la palabra de Dios, mi corazón cobra ánimo, And when I read the word of God, I gain strength, porque sé que tengo el buen pastor de mi lado, because I know I have the good shepherd on my side, que él guía, cuida y protege mi vida. that he guides and protects my life. Y gloria a Dios, hermano, por la oportunidad de ser pastoreado por el Rey de Reyes y Señor de And praise the Señores. Lord for the opportunity to be shepherded by the King of Kings and Lord of Lords. La oveja y el pastor. The sheep and the shepherd. El pastor nuestro Señor Jesucristo, la oveja eres tú y la oveja soy yo. The good shepherd is our Lord Jesus Christ, and we are the sheep. El buen pastor guía nuestra vida. The good shepherd guides our life. Hermano, Él es el que va guiando nuestros pasos. He is the one that's guiding our footsteps. Nuestra vida sin Dios no tenía sentido. Our life without Jesus has no sense. Íbamos sin rumbo, sin esperanza. We had no direction or hope. Pero el buen pastor hizo acto de presencia. But the good shepherd has presence in our life now. Y entonces empieza a guiar nuestra vida. And it begins to guide our life. Ahora nuestra vida cobra sentido. Now our life makes more sense. Ahora no vamos, hermano, a la deriva o nomás al ahí se va. Now we're no longer wandering in life.
Hay alguien que va guiando nuestros pasos. There's somebody that's guiding our footsteps. Hay alguien que nos está diciendo, por aquí tienes que ir. There's somebody that's telling us we need to go through here. Por este lado tienes que evitar caminar por You ahí. need to avoid coming through this side. Yo soy el buen pastor. I am the good shepherd. Déjame guiar tu vida. Let me guide your life. Porque yo sé los planes que tengo para ti. Because I know the plans I have for you. Planes de bendición, propósitos de bien. Plans of blessings. Y cuando descanso en la palabra de Dios, le doy toda la gloria y toda la honra a Dios, porque hay alguien que se interesa por guiar mi vida. And when I rest in the word of God, I give glory to God because there's somebody that's interested in my life. Decía nuestro hermano Vicente en su mensaje, Our brother Vicente was saying in his message, de repente confiamos en el GPS sometimes we trust in the GPS. y de repente perdemos la señal. And sometimes we lose signal. Pero hay alguien que guía tu vida. There's somebody that guides your life. Hay alguien que sabe de dónde has salido, en dónde estás y hacia dónde te diriges. There's somebody that knows where he's taking you out of and where Su you're going. nombre es Jesucristo. His name is Jesus Christ. Él es el buen pastor, He is the good shepherd, el que guía tu vida. the one that guides your life. Qué hermoso es saber It's a beautiful thing to know que vamos por buen camino. that we're going in good direction. ¿Les ha pasado que se han perdido? Has it happened that you've gotten lost? Bueno, hoy es muy raro que nos perdamos por la Well, it's very tecnología. rare nowadays that we get lost. Pero yo recuerdo años atrás cuando todavía la tecnología no estaba tan avanzada. But I remember years ago when our technology wasn't as advanced. De repente nos invitaban a algún lugar Sometimes they would invite us to a place y nos daban direcciones para llegar allá. and they would give us directions to get there. Agarras la autopista, We would get that road, te bajas en tal calle, get off on certain street. vas a manejar 2-3 cuadras. You're going to drive for 2 blocks. En la pura esquina hay una tienda amarilla. In the corner, there's a Ahí vas a, yellow store. vas a doblar a la You're derecha. going to make a right. Después de que camines otras 2-3 cuadras, And after 2 more blocks, hay una casa de 2 pisos con fachada de piedra. there's a 2-story Ahí, house. ahí no es. It's not there. Ahí das a la izquierda. There you make a left. Y entonces te decían, ¿estás seguro de la dirección? Sí, And completamente. they would ask you, are you sure of the directions you're giving me? And you would Y say de yes. repente agarrábamos la autopista y nos bajábamos en la calle que nos dijeron. We would go on the road and get off on the street they told us. Pero oh sorpresa, But to our surprise, la tienda amarilla la acababan de pintar de rojo the yellow store, they painted it red o de azul. or blue. ¿Y de ahí para dónde le doy? And you would say, where do I go from here? Y entonces tu esposa, ¿estás perdido, gordo? No, no estoy perdido, So yo then sé your dónde wife would voy. accuse you, you're lost, and you would deny it. Párate y pregunta por dirección. No, yo sé que voy bien. She would say, stop and ask for directions, and you would reply, no, I'm good. Y cuando deberíamos de llegar en 20, 25 minutos, ya llevamos 1 hora perdidos. And it should have taken us 20 minutes to get there, but now we've been lost for an hour. Y de repente hay tensión en el automóvil. And then there's tension in the car. Y te dije que preguntaras. And you would say, I told you No sé si a to ustedes ask. les pasó, I don't know if that happened to you, pero creo que a todos nos ha pasado en algún momento de nuestra vida. but I think it's happened to us all. Y esa sensación de que te encuentras perdido, hermano, te causa desesperación. And that sensation that you're lost gives you desperation. El mundo está desesperado porque no han encontrado al buen pastor. The world is lost because they haven't found the good shepherd. Por más dirección que les han dado, hermano, la dirección equivocada porque no hay alguien que los va guiando. Despite the directions they've been given, they're still lost because they're not going in the right path. Ahora me siento tranquilo porque mi vida está confiada en Jesucristo. Now I am still that my life, I trust in God. Hoy, hermano, hablando naturalmente, Speaking naturally today, brother. me subo al automóvil, I get in my car, pongo el GPS I put on the GPS, y me siento confiado. and I feel trust. Y de repente nomás me dicen, dobla a la derecha. And the GPS tells me, make a left. En 5 minutos llegas a tu destino. In 5 minutes, you'll get to your Y destination. de repente me dice mi esposa, ¿con quién hablas? Le digo, Sometimes my wife asks, who are you speaking with? es la que guía mis pasos, The one that guides my steps, porque ando para todos lados. because I'm going in all directions. Pero ahora me siento tranquilo But
But now I feel still porque sé que voy confiando en alguien que me va guiando a un buen destino. because I know I can trust in someone that's guiding me to a good destination. Pero en términos But espirituales, in spiritual terms, nunca me he sentido más tranquilo porque ahora sé que Jesucristo está conmigo. I've never felt more sure because I know Jesus Christ is with me. Antes tal vez no sabía para dónde me dirigía, Before I didn't know where I was heading. pero hoy el Señor me ha dicho: yo te he llamado con un propósito y tu destino es la Jerusalén celeste. But today Jesus Christ tells you your direction is the new Jerusalem from heaven. Deja que yo guíe tu vida. Let me guide your life. Y si nosotros dejamos que el buen pastor guíe nuestra vida, And if we allow the good shepherd to guide our life, iremos por buen camino. we're going to be in good path. Un sinónimo de la palabra guianza es dirección. A synonym of the word guidance is direction. En otras palabras, deja que Jesucristo, el buen pastor, dirija tu vida. In other words, let the good shepherd direct your life. Te aseguro I assure you que te vas a evitar dolores de cabeza. that you will avoid headaches. Te aseguro I assure you que llegarás a tu destino final. that you will reach your final Te destination. aseguro que no te vas a perder, I assure you you won't get lost porque el buen pastor está guiando y dirigiendo because tu the good vida. shepherd is directing your life. No solamente guía tu vida, Él cuida tu vida. He not only directs your life, but he also takes care of it. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y las mías me conocen. I am the good shepherd, and I know my sheep, and they know me. El buen pastor cuida, The good shepherd takes care of. es decir, un sinónimo es protege. It also means to protect. No solamente dirige tu vida, He not only directs your life, sino que protege tu vida de las artimañas de Satanás, que el Señor lo reprenda en esta hora. but he also protects your life from the evil schemes of the enemy. No solamente guía tu vida, pero también el Señor, hermano, te cuida. He not only protects your life, but he also takes care of you. En otras palabras, In other Él words, pone atención de lo que tú estás haciendo. he pays attention to what you're doing. Dios, el buen pastor, Jesucristo, el buen pastor, Jesus Christ, the good shepherd, Él te cuida. he protects you. Él, hermano, se toma el tiempo He takes the time para ponerte atención. to pay attention to ¿Y you. sabes por qué? And do you want to know why? Porque eres su hijo, Because you're his porque children, eres su hija, you're his daughter, porque eres su oveja you're his y sheep, porque Él tiene cuidado de ti. because he takes care of you. Debemos de sentirnos seguros, tranquilos, porque nuestra vida se dirige a un buen lugar. We need to be sure because our life goes in good path. Pero en ese trayecto hay alguien que va cuidando nuestros pasos. But in that process, there's somebody that's taking care of our steps. Hay alguien que sabe lo que There's necesitas. somebody that knows what we need. Él sabe He knows lo que Él tiene que darte what he needs to give you, para alimentarte, to give you food, para dirigirte, to direct you, para mantenerte sano, to maintain you in good health, para mantenerte, hermano, fructífero, to maintain you in abundance in your life, para que demos fruto, so that we may be fruitful, para que podamos dar toda la honra y toda la gloria a Dios. so that we may give all glory and honor to God. Hermano, Él tiene cuidado de nosotros. Brother, he takes care of us. Él pone atención en lo que tú estás haciendo. He pays attention onto what we're doing. El maestro en la escuela bíblica decía: tal vez tú no me miras a mí, pero hay alguien que siempre me está mirando. Today in the Bible study, he was saying, maybe you can't see me, but there's somebody that's watching me. Y no tanto en el contexto de que te está mirando para ver si te equivocas. And not just so much that he's watching us to see if we make a mistake. Te está mirando porque te pone atención, porque te ama, porque te quiere, porque te cuida, porque te protege, porque te defiende. He's watching you because he loves you. He protects you and defends you. El oficio pastoral, hermano, era guiar a las ovejas por un buen camino. The duty of the shepherd is to guide the sheep through good paths. El pastor ponía atención del rebaño. The shepherd would take care of his flock. Él sabía He knows qué tipo de ovejas tenía. what type of sheep he had. Sabía que de repente había una más saltarina que otra, He knew that some were more jumpy than others. que de repente arrancaba para otro lado, Some would go in a different direction. pero con el cayado la agarraba y la guiaba por el buen camino. But with his stick, he would grab her and take her through a good path. Estaba atento a lo que la oveja estaba haciendo. He was attentive to what the sheep was doing. Yo no sé si tú te gozas en esta mañana, I don't know if you rejoice this morning. pero el creador del universo, el dueño de todo, el que hizo todas las cosas, se toma el tiempo para ponerte atención porque eres importante para Él.
But the creator of the heavens and earth, he's paying attention to you because he's protecting you. Qué hermoso es tener la atención del buen pastor. What a beautiful thing it is to have his attention. Saber que no estamos solos. To know that we're not alone. Saber que vamos caminando por un buen camino. To know that we're in good path. Porque no vamos a la deriva. Hay alguien que va guiando nuestros There's pasos. somebody that's directing our path. Y hay alguien que va cuidando de que no tropecemos. There's somebody that's taking care of our steps. Hay alguien que constantemente nos está observando. There's somebody that's constantly observing us. Porque nos ama. Because he loves us. Porque Él nos pone atención. Because he pays attention to us. Siempre me van a escuchar You're always going to hear from me. dar el ejemplo de los padres con los hijos. Give the example of fathers with their children. ¿Cuántos recuerdan cuando por primera vez fuimos padres? How many of you remember when first time you were father? ¿Se acuerdan? Do you remember? Yo recuerdo cuando mi primer hija nació I remember when my first daughter was born. y cuando ya llegó a casa And when she got home, y la pusieron en el famoso Moisés o la pequeña cunita. and when they put her in her bed, Hermano, me pasaba yo minutos y minutos solamente observándola. I would take minutes and minutes observing her. Y de repente escuchaba ruido por allá en la sala o por acá, pero yo estaba mirando a mi hija. And no noise anywhere in my house would disturb me from paying attention to my ¿Sabe daughter. por qué? You want to know why? Porque me causaba placer solamente observar la hija que Dios me había dado. Because it pleased me to observe the child that God had given me. Se me hacía insólito tener un pedacito de mí ahí, It was a beautiful thing to have a piece of me right there, un pedacito de mi amada ahí, a piece of my beloved right there, la combinación perfecta. the perfect combination. Y la miraba y la miraba y la miraba y no dejaba de mirarla. And I would see her, and I wouldn't stop seeing her. Miraba que se movía, miraba que respiraba y con adelante I would see that she would move, and she would open her eyes, y con cada respirar and with every breath, me robaba el corazón. she would steal my heart. Y nada ni nadie And nothing or no one podría apartarme mirada de mi primogénita. could cause me to stop seeing my firstborn. Cuando nació mi hija Melissa, de la misma manera. With my daughter Melissa, it was the same thing. Cuando nació mi hijo Aarón, de la misma manera. And it was the same thing with my son Aaron. Han pasado los años And many years have passed. y de repente he dicho, ¿cuándo dejé de mirarlos? And sometimes I ask myself, when did I stop seeing them? Tengo que ponerles más atención como al I principio. need to pay more attention to them. Y con ese amor And with that love y con esa dedicación, and dedication, la mirada del buen pastor nunca se ha apartado de ti, porque Dios toma placer en su creación. God's always watching us because he takes pleasure in his creation. Dios se deleita al mirarte. He delights himself in watching you. Dios se deleita al ver aún cuando tú duermes. He delights himself even to look at you when you sleep. Dios se deleita cuando te mira trabajar, cuando te mira en la escuela. He delights himself when you're working or you're at school. Dios se deleita cuando te mira aquí en su casa levantando tus manos, alabando y glorificando su He nombre. delights himself when he sees you lift up your hand and glorifying his name. Porque la esencia del buen pastor no solamente es guiar, es poner Because atención. the essence of the good shepherd is not just to guide but to pay attention. Tú y yo no pasamos desapercibidos. Sometimes we lose traction. No pasamos We desapercibidos. don't lose traction. Siempre hay alguien que está poniendo atención a nuestra vida. There's always somebody that's paying attention to our lives. Ese es el buen pastor. That's the good shepherd. Yo no sé si tú te gozas en esto. I don't know if you rejoice yourself in Yo le this. doy gloria a Dios por Jesucristo, mi buen pastor. I praise God for Jesus, our good shepherd. Me guía, me dirige, me cuida, me pone atención. He guides and protects me and pays attention to me. De repente, humanamente, decimos, es que nadie me pone atención. Sometimes we might say, well, nobody pays attention to me. Tu esposa de repente, gordo, no me pones atención. Your wife sometimes might say, you don't pay attention to me. Mis hijos no me ponen atención. My children don't pay attention to En me. el trabajo no me ponen atención. They don't pay attention to me at work. En la iglesia no me ponen atención. They don't pay attention to me at church. El pastor de la iglesia no me pone atención. My pastor doesn't pay attention to me. Pero hay alguien que siempre tiene la atención puesta directamente en tu persona. Se llama Jesucristo. But there's somebody that's always paying attention to you, and his name is Jesus Christ. Y te digo una cosa, Dios se deleita con solamente And mirarte. I tell you one thing,
saying God delights himself in just watching you. Porque tú eres la oveja y Él es el buen pastor. Because you are his sheep and he is the good shepherd. La esencia de la palabra pastor no solamente es guiar, cuidar, The essence of the word shepherd is not just to protect and to guide. también es proteger. It's also to protect. En otras palabras, te defiende. In other words, he protects you. Él es el que te defiende. He's the one that protects you. Él es el que va limpiando el camino para que tú vayas caminando a pastos verdes. He's the one that guides your path so you go to green pastures. Él te va protegiendo. He's defending you. De repente tú quieres ir por otro lado, pero hay alguien que constantemente te pone atención y te dice, por ahí no You es. might want to go in a different direction, but there's somebody that's paying attention to you and telling you it's not through here. E inmediatamente con su callado te jala And automatically with his staff, he pulls you over para protegerte, to protect you, para defenderte. to defend you. Es hermoso saber que no estamos solos. It's a beautiful thing to Es know we're not hermoso alone. saber que no soy indefenso. It's a good thing we're not defenseless. Es hermoso saber que hay alguien que guía mis pasos, que cuida mi vida y que me defiende. Gloria a It's Dios. a good thing to know there's somebody that guides and protects my life. Hermano, aunque se levanten Even though contra mí los adversarios para destruirme, the adversaries come against me, está el buen pastor para defenderme. the good shepherd is right there to defend me. Aunque se levante el enemigo para destruirte, hermano, no podrá, porque el buen pastor está ahí como poderoso gigante para defenderte. Even though the enemy might rise up against you, Jesus Christ is there to defend you and protect you. Esto es solo la introducción This is just the introduction para definir to define la etimología de la palabra pastor. the etymology of the word shepherd. Pero ahora quiero adentrarme en el mensaje. But now let's go into the message. En el texto que leímos, In the text we read, dice, yo soy el buen pastor, it says, I am the good shepherd. conozco mis ovejas I know my sheep, y las mías me conocen. and the ones that are mine, they know me. El buen pastor te guía, te cuida y te protege. The good shepherd guides you, protects you, and defends you. Pero vamos ahora a adentrarnos en el sermón en esta mañana. But let us go into the sermon this morning. Yo soy el buen pastor I am the good shepherd, y conozco mis ovejas. and I know my sheep. El buen pastor te conoce. The good shepherd knows you. Él sabe quién eres. He knows who you are. Desde antes de la fundación del mundo, Él ya te conocía por nombre. From before the foundation of the earth, he already knew you by name. Yo no sé si tú te deleitas en esto. I don't know if you delight yourself in this. Muchas veces he escuchado esta expresión, desde antes de la fundación del mundo, Dios ya me conocía. I've heard this expression many times. From before the foundation of the earth, I knew you. Pero nunca me había pegado tan fuerte But it never hit me so hard como el día jueves que estaba leyendo esta porción de la palabra de Dios. as it did on Thursday when I was reading this portion of the Bible. Él me conoce. He knows me. Él sabe quién soy. He knows who I am. Él te conoce a ti. He knows who you are. Él sabe quién He eres. knows what you are. ¿Quién? El buen pastor. Who? The good shepherd. ¿Y quién es el buen pastor? Who is the good shepherd? Jesucristo, el Rey de Reyes y Señor de Señores. Jesus Christ, King of Kings and Lord of Lords. Él es el que te formó. He is the one that formed you. Él conoce cómo piensas. He knows how you think. Él conoce cuándo te vas a asustar. He knows when you're going to get scared. Él conoce todo de ti, He knows everything of you. como el buen pastor conoce a sus ovejas. Like the good shepherd knows his sheep. De repente, cuando yo estaba pequeño, When I was young, mi abuelo tenía, no tenía ovejas, tenía chivas. my grandfather had goats. Y había un hombre que las cuidaba, And there was a man that would take care of them. porque tenía muchas chivas. He had a lot of goats. No sé si tenía como 100 o 200 chivas. He might have 100 or 200. Y las llevaban a pastar a la pradera. And he would take them. Pero había un hombre que las cuidaba. There was somebody that would take care of them. Y él sabía, And he knew. inclusive les ponía nombre. He would put names to them. Y por nombre las llamaba. And by name he would call them. Y aunque usted no lo crea, obedecían. And even though you might not believe me, they would obey. Y fíjese Pay attention. lo que son las cosas. How things are. De repente nació una pequeña chivita y mi abuelo me la regaló. And once upon a time, there was a young goat that was born, and they gave it to me. Y me la llevé a la casa. And I took it home. Y dije, ¿cómo le voy a llamar? And I asked myself, what am I going to call her? Y esto era
por allá en los 80s. And this was back in the 80s. Así es que el nombre que le voy a decir no crea que lo pensé nomás porque lo miré por ahí, ¿no? So the name I'm about to tell you, I just didn't see it just anywhere. ¿Cómo creen que le llamé a la chivita? What do you think I called her? Le llamé Shakira. I called her Shakira. Ah, por eso les dije que That's why I told you. mucho antes. Way before. Y yo le decía, Shakira, ven para acá, y ahí va la Shakirita. And I would call to Shakira and she would listen to me. Y Shakira, ven, y venía. I Y ahí would call voy her yo and she con would la... come. yo andaba con Shakira para todas partes. Shakira me conocía Shakira knew me, y yo conocía a Shakira. and I knew Shakira. Yo sabía cuando tenía hambre I knew when she was hungry, y tenía que darle de comer. and I needed to feed her, Y sabía cuando tenía que limpiar lo que tenía que limpiar. and I knew when I needed to clean her. Hasta que llegó el tiempo que dije, no, ya no la puedo tener aquí. Till the time came when I recognized I couldn't have her here Y anymore, la tuve que regresar al rebaño de mi abuelo. and I needed to return her to the flock of my grandfather. Pero así como la nombré, But just how as I name her, la siguieron nombrando. they continued to call her like Y that. cuando le gritaban Shakira, And when they would call her, no by her hacía, name, no hacía caso, she wouldn't listen porque estaba acostumbrada a mi voz. because she was accustomed to my voice. Y cuando yo con mi vocecita toda flácida, Shakira, And even though I had a very young voice, me conocía she would recognize y me, volteaba and she would turn y me around seguía. and she would follow me. Porque me conocía Because she knew y porque yo la conocía. And because I Y knew cuando her. el Señor me habla por mi nombre, me dice a Omar, siervo mío, y yo le digo, habla, Padre, que tu siervo escucha. And when God calls me by my name, I listen to him because I recognize his voice. Porque Dios me conoce, God knows me porque Él es el buen pastor. because he is the good shepherd. Él Him conoce todo de ti. knows everything of you. Él te llama por He nombre. calls you by name. Él conoce tus He temores. knows your fears. Él sabe cuáles son tus miedos. He knows what you're afraid Y Él of. está ahí para ayudarte, para cuidarte, para defenderte. And he's there to guide you and protect you and defend you Porque Él sabe because he knows cuáles son tus miedos. what are your fears. Porque humanamente tenemos temores. Because as humans, we have fears. Pero Él nos conoce. But he knows us. Se acuerda de que somos polvos. He remembers we're dust. Y en medio de nuestros And in temores the midst of our fears, nos lleva a su palabra. he takes us to his Y word. nos dice, no tendrás temor He tells us, you will not fear del terror nocturno, of the night, ni plaga que toque tu of morada. any plague that comes to your Porque yo house. soy tu Because Dios. I am your God Que te esfuerzo, que te levanto, que te restauro, que te doy fuerza. that gives you the strength and restores you. Porque yo soy tu buen pastor. Because I am the good shepherd. No hay por qué temer There's no reason to si fear. hay alguien que nos defiende. If there's somebody that defends us, Él conoce no solamente tus temores, he knows not only your fears, Él conoce tus he debilidades. knows your weaknesses. Como el buen pastor que sabía Like the good shepherd that knew la oveja que tenía o estaba perniquebrada the sheep that had a broken leg, y que no podía correr como el resto de las and ovejas. she could no longer run like the rest of the sheep. Pero como Él pone atención, como Él guía, como Él But protege, since he pays attention, he guides and protects. conoce las debilidades. He knows the weaknesses. Agarraba la oveja perniquebrada, la llevaba en sus brazos y la llevaba a un lugar seguro. He would take the sheep with the broken leg and take her to a sure place. En medio de tus debilidades, en medio de tus temores, Dios te dice, yo te amo, estoy contigo y nada ni nadie te apartará de mi mano. In the midst of your weaknesses, he takes you by his hand and he tells you nothing will happen to you. Porque yo soy el buen pastor. Because I am the good shepherd. Él conoce tus debilidades. He knows all your weaknesses. ¿Y sabes qué es lo más hermoso? And you know what's the most beautiful thing? Te entiende. He understands you. Muchas veces nosotros pensamos que estamos perdidos Sometimes we might think that we're lost por nuestras deficiencias, because of our deficiencies, por nuestras because of debilidades, our weaknesses, por los temores que hay entre nosotros. because of the fears that are among us. Pero hay alguien But there is someone que dice, that says, mis pensamientos no son tus my pensamientos. thoughts are not your thoughts. ¿Sabe qué está diciendo el buen pastor aquí? Do you know what the good shepherd is saying here? No pienses Don't think o no pongas pensamientos míos en tu vida. Well, don't put my thoughts in your life. Porque tú estás diciendo, ya no soy merecedor, Because you're saying I'm unworthy, soy indigno,
I'm unworthy. no sirvo para nada, I don't value anything. me causa demasiado temor todo esto, no puedo continuar. All this scares me. I can't continue. Ya Dios se ha enojado conmigo, ya apartó su vista de mí. God no longer sees me. He's not watching me anymore. Y Dios está diciendo, eso es lo que tú estás pensando, pero no es lo que yo estoy pensando. And God is saying, that's what you're thinking, but that's not what I'm thinking. ¿Sabes lo que yo estoy pensando? Dice el buen pastor. You know what I'm thinking, the good shepherd says? En efecto, conozco tus miedos, conozco tus temores, I know all your fears. conozco tus debilidades. I know your weaknesses. Yo sé I know. cuál es tu debilidad más grande. What's your greatest weakness of all? Pero también conozco tus cualidades, conozco tus virtudes, conozco tus aptitudes. But I also know your attitudes and your weaknesses. Porque yo te formé, porque yo te creé, porque yo te di dones. Because I created you, I gave you gifts. Y sabes una cosa, dice el Señor, And you want to know one thing, Jesus Christ son says? más grandes tus cualidades que tus debilidades. Your qualities are greater than your weaknesses. Es más grande la bendición que tengo para ti que tus The temores. blessing I have for you is greater than your fears. Por eso tus pensamientos no son mis pensamientos, dice el Señor. Which is why my thoughts are not your thoughts, the Lord says. Porque yo soy el buen pastor. Because I am the good shepherd. Y tal vez tú dices, no valgo para nada. And you might say, I'm not worth Y anything. el buen pastor dice, esta es una de las mejores ovejas que tengo. And the good shepherd says, this is one of the best sheep I have. Y tal vez tú dices, me siento enfermo. And you might say, well, I feel sick. Y el buen pastor que conoce todo dice, es de las más saludables que yo tengo. And the good shepherd that knows it all, he says, you are the most healthy of the ones I have. ¿Te gozas en la palabra de Dios al You leer rejoice in the word of God, que el buen pastor te conoce? that the good shepherd knows you. Yo me deleito cuando el día jueves preparaba el sermón. I delighted myself on Thursday as I was preparing the Hermano, sermon. yo meditaba en el amor tan grande de mi Señor Jesucristo y le decía, Señor, no soy merecedor de tanto I amor. would delight myself in the love that God has for me, and I would tell God, I am not worthy of your love. Pero escuché como un susurro. But I heard as a whisper, Me dijo, no se trata de merecimiento, told me, it's not about whether you're worthy or not. se trata de mi gracia. It's about my grace. Se trata de mi amor. It's about my love. Se trata de mi It's misericordia. about my mercy. Y me decía el Señor, yo no soy cualquier pastor, yo soy el buen pastor, el pastor de And pastores. the Lord told me, I am not just any shepherd, I am the shepherd of all shepherds. Y Él me decía, te estás enfocando en tus temores, te estás enfocando en tus And debilidades. He would tell me, you're focusing on your weaknesses and fears. Pero si supieras But if you only knew la perspectiva que yo tengo de ti, me decía el Señor. the perspective I have of you, the Lord Y would no tell me. solamente de ti, hijo mío, sino de todo mi rebaño, porque los conozco por nombre. And not just of you, but of all my flock, because I know them by name. Cobra ánimo. Gain strength. Gózate, deleítate en la presencia de Dios. Rejoice and delight yourself in the Porque hay presence of God. alguien que te guía, que te cuida, que te protege. Because there's somebody that guides you, protects you, and defends you. No solamente eso, hay alguien que te conoce por nombre. Not just that, but somebody that knows you by name. Conoce tus temores, conoce tus debilidades. He knows your fears and weaknesses. Pero también conoce tus But cualidades. he also knows your qualities. Y conoce tus anhelos, He knows your desires, tus sueños, your dreams, tus inquietudes. everything you're thinking. Y Dios se deleita en bendecirte. And he delights himself in blessing you. El buen pastor se deleita en bendecirte. The good shepherd delights himself in blessing you. Aquel que era pastor por oficio Those that are shepherds by duty, disfrutaba cuidar de su rebaño. they would enjoy taking care of their flock. Daba su vida por el rebaño. They would give their life for their flock. Versículos atrás, In past verses, él dice, el asalariado no le importa. it says those that get paid don't care about their flock. Y si viene el peligro, huyen y dejan al rebaño indefenso. And if danger comes, they leave their flock in Pero él dice, defenseless. yo soy el buen pastor But he says, I am the good shepherd, y mi vida la doy and my life I give it por mis ovejas. for my sheep. Y luego aclara, a mí nadie me quita la vida, yo la pongo por rescate de mucho, por amor de mucho. And he clarifies, nobody takes away my life, I give it for the love of many. Porque dice, yo soy el buen pastor. He says, I am the good shepherd. Está dejando por sentado Jesucristo. Aquí no hay tema de discusión. There's no discussion here. El buen pastor soy yo. The good shepherd, I am. Y si quieres que te vaya bien,
And if you want everything to go good in your life, sé parte de mi rebaño. be a part of my flock. Porque los que ya están en mi rebaño, yo los conozco y los conozco por nombre. Because those that are a part of my flock, I know them and know them by name. Y cuando meditaba en todo esto, And hermano, as I meditated on all of this, brother, no me quedó otra cosa más que decirle gracias por ser mi pastor. I give thanks to Jesus Christ for being my shepherd. Gracias porque tú conoces todos. Thank you because you know us all. Él conoce tus anhelos. He knows your desires. Y si tú te deleitas en el Señor, Él concederá las peticiones de tu And corazón. if you delight yourself in the Lord, He would give you the desires of your heart. Y Él dice, And He says, yo soy el buen pastor y conozco a mis ovejas. I am the good shepherd and I know my sheep. ¿Sabes qué está diciendo el Señor aquí? Do you know what the Lord is saying here? Yo conozco tu voz. I know your voice. Cada vez que doblas rodillas y clamas a mí, conozco tu voz porque te conozco por nombre. Every time you kneel down and pray, I know your voice because I know you by name. Son millones y millares de hombres y mujeres que levantan plegaria a Dios diariamente. Out of millions and millions of people that pray every day to God. Pero Dios conoce tu voz desde entre tanta muchedumbre. But amongst many people, He knows your voice. Él conoce tu voz. He knows your voice. Él conoce lo dulce de tu voz. He knows the sweetness of your voice. Él conoce el llanto en tu He voz. knows the cry in your voice. Él conoce el reclamo en tu voz. He knows when you call Him. Él conoce el miedo en tu voz. He knows the fear in your voice. Y Él conoce el gozo en tu voz. And He knows the joy in your voice. Así es que en otras palabras, In other words, no pasas desapercibido. He knows everything that's going on. Él conoce tu voz. He knows your voice. La pregunta es, ¿has levantado tu voz para darle gloria a Dios? The question is, have you raised your voice to pray to God? ¿Has levantado tu voz para decirle, maestro, aquí estoy? Have you raised your voice to tell Him, teacher, I am here? Él conoce tu voz. He knows your voice. Y no solamente eso. And not just that, Él hace una aclaración tan profunda en este He texto clarifies something very deep in this que text me estremeció hasta los propios huesos. that I felt it even deep in my bones. Cuando me llevó al capítulo 14, When He took me to chapter 14, muchas veces lo había leído, I had read this many times, pero el Señor habló a mi vida de una manera hermosa. but the Lord spoke to my life in a very beautiful way. Cuando leía, yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas. When I read, I am the good shepherd and I know my sheep. Él conoce las que son de Él. He knows the ones that are His. Conoce su voz. He knows their voice. Conoce sus miedos, sus debilidades, sus cualidades. Conoce todo de ellos. He knows their weaknesses, their fears, everything of them, Esos anhelos. those desires. Pero conoce también tu voz. But He also knows your voice. Pero aquí es donde hace una declaración tremenda. But this is where He makes a tremendous declaration. Dice, y las mías And the ones that are mine, me conocen a mí. they know me. Escuche bien lo que el buen pastor está diciendo. Listen carefully what the good shepherd is saying. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas. I am the good shepherd and I know my sheep. Pero termina en este texto diciendo, y las mías me conocen. But He concludes in this verse and He says, and those that are mine know me. Las ovejas conocen a su pastor. The sheep know their shepherd. Dice, detrás de mí vinieron aquellos que eran asalariados, He says, behind me, many that were paid came. aquellos salteadores, aquellos ladrones, Those thieves came. brincaban la cerca. They would jump the fence. Pero el buen pastor entra But the good shepherd por la puerta porque Él es el dueño de las enters ovejas. through the door because He is the owner of the sheep. Pero el buen pastor conoce a sus But the ovejas. good shepherd knows his flock. Pero no solamente eso, sus ovejas lo conocen a And not Él. just that his sheep know Him. Por eso, aunque vinieron muchos salteadores detrás de mí, no los escucharon. Which is why many thieves came behind Him. They didn't listen to them. Porque no reconocieron su Because they voz. didn't recognize His voice. Porque las ovejas de Dios escuchan la voz del maestro y lo conocen. Because the sheep of God listen to the Por teacher's eso voice. nosotros no seguimos a cualquier persona, no seguimos a cualquier deidad, seguimos al Rey de Reyes y Señor de Señores, porque Él es el buen pastor. Which is why we don't just follow any person or any God. We follow the King of Kings and Lord of Lords, Jesus Christ.
Las ovejas que son mías me conocen. The sheep that are mine know me. En el versículo 10, el ladrón no viene sino para hurtar, matar y destruir. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. Verse 10 says, the thief cometh not, but for to steal and to kill and to destroy. And Hay voces extrañas allá afuera there are strange voices outside que quieren imitar la voz del buen pastor. that want to imitate the good shepherd's voice. Pero la oveja que conoce a su pastor The sheep that knows his shepherd identifica la voz de su pastor y sabe identificar de entre el resto de las voces extrañas. can identify the voice of of their shepherd. No escuchan They don't listen ni siguen a extraños. to strangers. ¿A quién estás siguiendo tú? Who are you following? ¿A quién estoy siguiendo yo? Who am I following? ¿A quién estamos escuchando? Who are we listening to? ¿Estamos escuchando al buen pastor? Are we listening to the good shepherd? ¿O estamos escuchando a aquel ladrón que saltó por la cerca? Or are we listening to thieves that jump over the fence? ¿Y sabes una cosa? Want to know one thing? Nomás viene a matar, a robar y a destruir. They just come to steal and rob and destroy. Pero las ovejas que son del buen pastor But the sheep that are from the good shepherd, encuentran refugio, they find refuge, encuentran guianza, they find guidance, encuentran cuidado they take care of them, y encuentran protección they find protection en las manos de su pastor. in the hands of their shepherd. Y aunque se levanten contra nosotros para destruirnos, And though many may rise against us to destroy us, no seguiremos a cualquiera, we won't follow just anybody, porque nosotros solamente seguimos la voz de nuestro amado. because we only follow the voice of our beloved. Solamente seguimos la voz del pastor. We only follow the voice of Y our cuando shepherd. digo la voz del pastor me refiero a Jesucristo. And when I say the voice of the Él shepherd, I'm es el referring buen to Jesus. pastor. He is the good shepherd. Y el buen pastor su vida da por las And the ovejas. good shepherd gives his life for his sheep. Tanto es así que murió en la cruz del Calvario para librarnos de He condenación. died in the cross at Calvary to redeem us from damnation. Y hoy escucho su And voz today I listen to his voice, y encuentro confianza, and I find confidence. encuentro seguridad, I find assurance, porque conozco la voz de mi pastor because I know the voice of my shepherd, y él me conoce a mí. and he knows me. Él me conoce a mí He knows me, y yo le conozco a él. and I know him. Y eso es un privilegio. And that is a privilege, Que tú tengas el privilegio de decir, yo conozco quién es mi Dios. that you have the privilege to say, I know who my God is. No es cualquier Dios. He's not just any God. Él es el único Dios verdadero. He is the one and only true God. Él conoce todo de mí He knows everything of me, porque yo soy de Él. because I am his, Y Él es mío. and he is mine. Él es mi amado. He is my beloved. Él es mi pastor. He is my Él es shepherd. mi protector. He is my protector. Él es mi proveedor. He's my provider. Él es mi guiador. He is the one that Él helps es el me. que me protege. He's the one that Él protects me. conoce mis miedos. He knows my fears, Conoce mis my debilidades. weaknesses, Conoce mis my qualidades. qualities, Conoce mis my anhelos. desires. Pero lo más hermoso de todo es que conoce mi voz cuando yo levanto mi But the most clamor. beautiful thing of all is that he knows my voice when I Y pray. cuando estoy de rodillas en mi And habitación, when I'm on my knees in my room, también puedo identificar la voz de mi pastor cuando empieza a hablar a mi I vida. can also identify the voice of my shepherd when he begins to speak to my life. Y a través de mi diario vivir, And throughout my daily life, escucho la voz de mi amado I listen to the voice of my beloved, y lo sigo a él, and I follow him, porque sé que en él estoy seguro. because I know I am sure in him. Las ovejas que conocen a su pastor The sheep that know their shepherd confían en él, trust in him, porque saben because they know que él hará todo lo necesario para that cuidarlas. he will do everything that's necessary to take care of them. Y con él se sienten tranquilas. And with them they feel still and sure. De repente están pastando Sometimes they pass, y ellas tranquilas, and they're sure, tranquilas, they're still, porque saben que está su pastor con ellas. because they know their shepherd is with them. Y de repente salta un lobo, And maybe a wolf comes sometimes, un depredador, a predator. pero como el buen pastor siempre pone atención, But because the good shepherd is always paying attention, inmediatamente alza la voz he immediately y raises his voice, todas sus ovejas corren hacia and él. all of his sheep run towards him. Hermano, ¿cuánto hace que no corres con tu pastor? Brother, how long has it been that you haven't ran to your Ha pastor? venido el peligro y ¿dónde te has quedado?
Danger has came, and where have you stayed? Porque no escuchas la voz de tu pastor. Because you don't listen to your shepherd's voice. Porque no te refugias en su presencia. Because you don't refuge in his presence. Nos estamos refugiando en otras We're cosas. taking refuge in other things. Estamos confiando en otras We're cosas. trusting on other things. Estamos escuchando voces We're extrañas. listening to strange Aquí voices. solamente hay una pregunta. Si soy oveja del buen pastor, yo lo conozco y solamente lo escucho a If we're él. the sheep of the good shepherd, we only listen to him. Con esto quiero ir terminando. And with this, I'm going to conclude. Entre el pastor y su oveja In between the shepherd and the sheep, hay una conexión tan íntima y tan profunda there's an intimate, profound connection que nada ni nadie los puede separar. that nothing or no one can separate them. Vuelvo a repetirlo. I'll repeat it once again. Entre el pastor y su oveja Between the shepherd and the sheep, hay una conexión tan íntima y profunda there is an intimate and profound connection que nada ni nadie los puede separar. that nothing or no one can separate. Que tan íntima y profunda es tu conexión con Dios. How intimate and deep is your connection with God? Si es una conexión tan profunda, If it's a deep connection, nada ni nadie te apartará del amor de Jesucristo. nothing or no one will cast you away from the love of God. Nada, absolutamente nada te separará Absolutely nothing will separate you de Jesucristo. from Jesus Christ. El tiempo ha avanzado, Time has come to an end. pero reflexiona en el título del mensaje: But reflect on the title of this message, La oveja y el pastor. The Sheep and the Shepherd. El buen pastor The good shepherd conoce sus ovejas knows his sheep, y sus ovejas le conocen a él. and his sheep know him. ¿Cuánto hace que no le das gracias a Dios How long has it been that you haven't been grateful with God por lo que ha hecho contigo? for everything that he's done, ¿De dónde te ha sacado? from where he's taken you from, Todo lo que ha hecho por defenderte. everything he's done to defend you? Hoy estamos aquí gracias al cuidado de Dios, Today we're here thanks to his protection, a la protección de Dios, God's protection, a la guianza de Dios. his guidance. Somos lo que somos gracias a Él. We are who we are thanks to him. Y no importa que haya debilidades en nosotros, que haya temores en It nosotros. doesn't matter if we have fears or weaknesses. Hay alguien que te dice: yo te conozco por nombre. There's someone that says, I know you by name. Yo sé quién eres. I know who you are. Yo sé de dónde vienes. I know where you come from. Sé en dónde estás. I know where you're at. Y sé a dónde te llevo. And I know where I'm taking you. Porque yo soy el buen pastor. Because I am the good shepherd. Y porque tú eres mi oveja. And because you are my sheep. Yo soy tuyo y tú eres mío, dice You el are mine Señor. and I am yours. Mientras te vas poniendo de pie. As you stand on your feet. ¿Te gustaría pasar al altar y darle gracias a Dios? Would you like to come to the altar and give thanks to the Lord? Porque Él es bueno, Because he is good. porque Él es fiel, Because he's faithful. porque Él no entró por la cerca, Él entró por la puerta. Él es la puerta. Y todos los que vinieron antes de Él fueron ladrones, fueron salteadores, pero las ovejas no lo siguieron porque ellas